dey craze? Wetin dey worry you? God wan punish you. On top your money, I go beat you. God wan punish you. Wetin dey happen? You must give me that money today. I swear to God, you must give. Come collect the money. Wetin be that? Fam. Jesus Christ. Hi guys, before we continue that video, make sure you click the like button, make sure you comment, make sure you share this video. And guys, if you're coming to my page for the very first time, click the subscribe button to see more of my video. And guys, don't forget, visit my page always to watch more of my interesting videos. Guys, let's go back to the video. Wọlé, wọlé, wọ́n máa sáré. Sáré, sáré, wọ́n máa fèrèkè, yeah, yeah. Wọ́n máa fèrèkè, yeah, yeah. Tí n bá wọlé, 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 wọ́n máa sáré. Sáré, sáré, wọ́n máa fèrèkè, yeah, yeah. Wọ́n máa fèrèkè, yeah, yeah. Kolo, kolo, kolo mental. Kolo boy, kolo boy, kolo mental. Tí n bá wọlé, wọ́n máa jẹ gbá. Fundamental, Sister Esther. Borrow money for Lapo, 10 million. No fẹ́ jápa Monaco to see Ching Chong. Omo, we dey pana beat King Kong. With my money, omo, you dey speaking. See wahala, I dey kako. Wọ́n lé mi pẹ̀lú pákó. Èmi àjẹpákó. Àjẹkùnánà, àjẹpákó. Kolo, kolo, kolo mental. Kolo boy, kolo boy, kolo mental. Tí n bá wọlé, wọ́n máa jẹ gbá. Fundamental, Sister Esther. Dangerous, dangerous, kolo judgmental, in anonymous, we can't divorce. See, I say me poisonous, mad people, we dem delay the cause. Hey, you pause, I pause, you look, I lost. Hey, in God we trust and logo pop. God we trust, my logo pop, so I put my phone, you know I don't stop. Hey, unza, unza, boo, unza, unza, boo, we need to. How far, how far, oh boy, wetin dey sup? How you? Where my money now? I no dey for that one. How far? I dey greet you now. Wetin you dey greet me for? Wetin me, where my money? You sef calm down now. Why you dey do like this? You just dey do. Why you dey do like this? I don beg. How many times I don beg you, bro? Why I dey do like, I wan make you explain. You dey mad? Wetin concern you for matter? Why you dey put mouth? No worry, just calm down. Baba, where my money? That my guy right there side. Where my money? All this explanation no dey needed. Where my money? Calm down now. Give me my money. How many times I don beg you say make you calm down? Okay, wetin make the money still dey delay up till now? I never get. Now, if I get the money, I go give you now. Baba, I want am like this. Lie for you. I want am like this. Wetin sup? Nothing concern you, oga. Wetin make you dey put mouth for matter wey no concern you? Me and person na dey talk. Me and person na dey talk. Me and na dey talk because I wan collect something for here. Nothing concern you. Which one you dey ask? Na my brother. Why you shey you my brother? No fit put mouth for your brother ni. Oga, relax. Your brother dey mad. Shey you no go? Omo, stop. No dey. Wetin dey do? Why you do like that? Which kind nonsense be that one? You dey craze. Omo, guy, say, come punish me. Oga, relax. Wetin happen? Wetin happen? Talk wetin happen. No dey do like say you dey craze. Wetin dey worry you? God wan punish you. On top your money, I go beat you. God wan punish you. Wetin dey happen? You go beat me. Shey you dey whine me? You know who you dey follow? You dey craze. You dey touch me. I say make I no dey touch you. You dey mad. Relax. Wetin dey happen? I dey ask wetin dey happen. You just come, no dey follow person dey do one or two. Wetin dey happen? Wetin concern you? You dey craze. You know wetin this? You know wetin? Wetin happen na? Wetin I get before you come? Wetin happen? You know business wey me and am get. Wetin be that? On top how much I owe you wey you dey do like this sef? You must give me that money today. I swear to God, you must give. Come collect the money. Wetin you think say you be? Go dey threaten me. Guy, you no dey see wetin I dey tell you? Come collect the money now. I wan say I wan tell you. You dey tell me rubbish for WhatsApp. You dey threaten me. You dey threaten me. You dey tell me say you go do this one. Wetin you wan do sef? Make me I come collect the money. Wetin you wan do? Do that thing wey you wan do today. I swear to Almighty God wey create me. See, I ready for you like this. I wan see am today. I ready for you. I swear to Almighty God. I don tell you say if you no give me that money like this, eh? I wan see that. If you no give me that money like this, eh? Wetin you go see? Your eye no go believe am. That thing wey you think I wan see, I wan see am. Na me dey use dey play. Na me dey use dey play. That thing wey you wan do. Na me dey use dey play. I wan see am. Oga, wetin you wan do? Just dey put me on the. Na me dey use dey play. Wetin be that? Na me dey use dey play. Wetin be that? Where my money? Wetin be that? Gbogbo ilé ẹ̀gbọ́n mi wà. I'll just be looking at y'all. Fam. Jesus Christ. Perfect. I'm already the sound. I'm already the sound, bro. I don't know. I just be walking at yard. Wetin you go do? Wetin you wan do? You wan know wetin I go do? Wetin you wan do? Mo see am. You wan know wetin I go do? Ah. You wan know wetin I go do? I'm a brother, wait. You wan know wetin I go do? Oga, wetin you wan do? You wan know wetin I go do, abi? Wetin you wan do? For this place, you wan know wetin I go do? You wan know wetin I go do? Go and punish. Perfect. I'm already the sound. I'm already the sound, bro. I don't know. I just be walking at yard. Fam. Oh, Jesus Christ. Can I know my offense? Can I know my offense?